Di Oaxaca, Meksiko, ada hutan unik bernama Hutan Oaxaca. Hutan ini dikenal dengan suara misterius yang sering terdengar di malam hari. Penduduk lokal percaya suara itu berasal dari roh penjaga hutan. Namun, peneliti menemukan fakta yang mengejutkan. Suara tersebut ternyata berasal dari kumbang kecil bernama Alaus oculatus. Kumbang ini mampu menghasilkan suara seperti bisikan melalui gesekan tubuhnya. Suara ini digunakan untuk berkomunikasi atau menakuti predator. Uniknya, suara kumbang ini terdengar lebih jelas karena struktur daun hutan yang memperkuat gema. Mitos dan fakta kadang berjalan beriringan. Hutan Oaxaca mengajarkan kita bahwa terkadang jawaban misteri justru datang dari makhluk kecil.